Thelang arni adap porphai 11 apor Bokajan along kedo song 90 hamphang asong atum chelangsi Bokajan along hum throksi a-train kepasangji aphan station manager arideng pinpur alo kepajirpon. Pirthe monit atum kedo kachingvuiso pen ajok lapen monit atum ta nangkechanbom asonsi monit atum ta methang adim pen kaprek kaprek adim alongri along kedo kedam bepar beha chongdat lapen kecharli aphan heloving heloving kedo kedam atum nangbatbomtanglo. Lason ahut pulote isi kedo kedam avarsai abang akenangsot lapen langdam-et pulote kejoi ke kedam kevang avarsai lake train helo. Lason ahut kedamtang penang ajir keding pen Bokajan along penang an a-train ke stop ave mate sangsedet titi. Laso ajok ke-ongdung atum kasiksak dokoklo. Laso alam mathasi Karbi Students Association mate KSA, Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad mate AJYCP, All Adivasi Students Association of Assam, AASAA, Akhil Assam Bhojpuri Parishad of Assam mate AABPA, All Assam Bengali Youth Federation of Assam, AABYFA, All Assam Gorkha Students Union mate AAGSU, All Assam Manipuri Students Union, AAMSU, All Bengali Youth Students Union Bokajan, ABYSU lapen Karbi Anglong Bengali Samaj mate KABS atum chelangsi Bokajan along hum throksi a-train pasangvek nangji pusi sodak pen tarampon. Alanglitum pen kejongpon Bokajan along non kepasang nangji lake Awadh Assam Express, Nagaland Express, Kamrup Express, BG Express, Chandigarh Express, NTSK SB, Brahmaputra Express, Rajdhani Express, la hum throksi a-train Bokajan along pasang nangji pusi jong pen pinpur alo along pajirpon. Lapen lahai aputhak Karbi Anglong MP Horen Sing Bey sitame chelangdunvek nangji arpu dolo. Lahai keklem nangji ke alangli sailo pusi ningjepon rinti. আমি মেমৰেণ্ডামখন যোৱা 31 জানুৱাৰী 2002ত মানে আমি এখন হেৰি ছাবমিট কৰিছিলোঁ। মানে GM sir আহিছিলে আমাৰ বোকাজানতে আৰু DRM sir আহিছিলে। তেতিয়া আমি এখন মেমৰেণ্ডাম দিছিলোঁ। তেতিয়া আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে আমাৰ ইয়াতে ষ্টপেজটো দিব বুলি। কাৰণ আমাৰ ইয়াতে যি আগৰ ট্ৰেইনবিলাক আছিলে, এই কৰোণাৰ সময়তে এই পাঁচটামান ট্ৰেইন লৈ গৈছে, উঠাই লৈছে, মানে ষ্টপেজ নাই ইয়াতে। বিভিন্ন জেগাত দিছে নে কি কৰিছে, ৰেলৱে ডিপাৰ্টমেণ্টে জানে, কিন্তু আমাৰ ইয়াতে ষ্টপেজ নাই। সেইকাৰণে এতিয়া বৰ্তমানে আমি আমাৰ এইটো এটা বহুদিনীয়া সমস্যা। তেখেতসকলে আগতেও এই সম্পৰ্কত ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষৰ লগত যোগাযোগ কৰিছে। তেখেতসকলৰ সমস্যাবিলাক এতিয়াও সমাধান হোৱা নাই বুলি আকৌ মেমৰেণ্ডাম দিছে। গতিকে এইখিনি সম্পৰ্কত মই নিশ্চয় আপোনালোকৰ সমস্যাবিলাক অনুধাৱন কৰি আৰু সহমৰ্মিতা প্ৰকাশ কৰিছোঁ আৰু শীঘ্ৰেই মই ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষক এই সম্পৰ্কে অৱগত কৰিম আৰু আশা কৰোঁ যাতে আপোনালোকৰ সমস্যাবিলাক অতি শীঘ্ৰে সমাধান হয়। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.